pena. Seekord pööravad vanad sõbrad oma vahel tõeliselt tülli. Või tunned nii vaikselt aru, sa teed lihtsalt inimestele haid. Elu ei käi niimoodi kogu. Sest selgub, et poisikese moodi karglemise asemel tahab enamus neist oma kallimaid ja vihatud halli argipäeva tagasi. Mul ei ole vaja neid! Ma saan ise hakkama! God save the queen! Hingepiinad ja igatsus kesk ja rõõmudes juba reede õhtul kell 9:30. Kohe pärast me armastame Eestit kolmes. Läbi, Mike. Palju õnne siis. Muumia. Sulle ka. Peeter Paan.